Me so girà mi, so girà. A posto, va. Mi se si vede, Alberto. No, su po telefono. Oh, ma questo no xe più Cianciale che sta giocando con qua. E chi lo visto qua? Guarda là, là, là. Cosa? Ho fatto riprendi. Sì. A posto? Serve qualcosa? No, no, stiamo connettendo che si sta scaricando. A posto? No, no, no. La connessione è uno schifo. A posto? Ok, ciao, ciao. La rimetto, no, no. Serve una mano, dimmi. No, no, la rimetto solo. Sì, sì, giusto per rimettere. Però te lo ripasso io. A posto, a posto, l'ho ripresa, l'ho ripresa, ok, ok. Stai un po' qua, stai un po' qua, ok?